Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Action 3. Aziya noiya channelor noiya hóbor. Aziya 1 tarík, 11 mac, 2017, onoráre baiththá goríyore Arkan, Arkanor laf gunáre fúnaiyum, ziín néki goto 29 taríka, mane aró 2 din age miting goijjé dé, Arkanor laf gunárir mazé lal aiccé, duniyair mazé lal hoóde cis yíanoré bekkúne dhoora. Guñça dec miliyóre hóbor hoiyúm dé, baiththá hísafe ekká góno hoó foribó. Guñça decót duniyair mazé kiyóre dhoora dé, laloré dhoora dé. Zeçé zaiba za, górot, forot, rastat, añçat, zeçé zaiba zo, lal hoóde cis yíanoré bekkúne dhoora. Arkanor mazé lal aiccé, tuáñra dekór eçé. Laf gunári, mane gunári zaite zaite lal aiccé en hoilé, mane bicí dhor ehón. Hotónot nosíb hóraf ói zagói, biccác nái. Hítara yíanoré laloré de asé kissú ail diyóre, mane gunáriré kissú laf di bodla udla goríbolla bóli baáttu manúic ókkol gólaibolla tará kissú ki gorér dé, estimate gorér, ham gorér. Tóile mitin uggúa 2 din age zibá néki ói giyói, mitin íbar mazé ze ítara noiya noiya fúekkol baindé, lafolla buliyóre, Arkanor besa kina, nani códori wagairar mazé, sairó dahottí bon foredde étalla, Arkanot be bicí guñça decót de aiyér de aiyér, kissúr mazé parsent hom dekór, kissúr mazé parsent bicí dekór, kissúr mazé túramura maincé cótot mazé cót laf gorédde, eçé honó honó elakar mazé 15 parsent, 14 parsent laf ódde, híin loiyóre dec nosole. Cótot mazé 90 laf gorá foré, 80 laf gorá foré. Te eçé zodi 40 gunári aiccé, asé dé zaga ekkánor mazé lekkuare mani fissá zai diyaite aró 40 gunári giyé dé, laf to hotá durór hotá, 40 gunári asé dé zaga ekkánor mazé, ítara ar bicítti mac 6 mac táile tará ham maródde beton di no faribó, mac 4 mac baade hotó hozzo gorí fare. Tóile bekkúne mili yián buzáito saidde, hítara bicí tonkisor halotot akér foijjonto Ruáingar dán nin háçiyóre loi felar. Akér foijjonto Ruáingar dán háçibolla kucíc gorédde, híntu kissú loiyóre dec solaibólla tarátte héçe eddur foijjonto mohtácot foóñiccói, lekin Ruáingaye chance yián nodibó. Loi zailé goi bisar asé, loi zailé goi bisar asé. Cis yián añáráttu ziín hodún gaida asé, ziín hodún zaga zaga tulí dóre dé cis asé, héçe fottír ekkán diyan nalis añárálla foronsa. Aziya héen goijjé, aziya héen goijjé, aziya héen goijjé, aziya dán háçi loi giyé, háliya gór fúra diyé. Fottín diyan sairgán fañssán nalis, zeéñtte néki uitará aibar duniyai mazé bisar age dete, íte lafot táke dé étalla buli. Jol se jol, zendilla néki ítarar gunári ódde, ítara aró baátti hotá baáror decólloi manúic ókkol aiyóre decór mazé ham gorí nofarér, bon gorí diyér, ei hísabor uore taalukat noór hísabe, hítara decór bútore oinno oinno prenittí manúic aníyore decór mazé kompani golaiyóre ham goríbollá, Arkanor mazé hotá Iraudi Rengottu aníbo, Rengunottú golaibó, héndilla Mendilottú golaibó, kisím kisím zagattú mani decór bútottu aníyore eçé ham gorát dibó, eçé kissú faida ófan. Hítara híkka báfiyóre de asé affú ókkol baindibó. Lekin baáror gín honó no, baáror gín bon. Te yíanor uore onora din bodin ze ziyót faro yór mazé befozul no, sóiyi ekkán riport loi zai, ehón Arkanor mazé beci beci dán háçi loi zargói. Kiyá tará sola hóraf ói giyé dé, tará modot ó dhore golai no farer, corme golai no farer, musolmanor foribó íta hísabor uore onora ze boitta faro kucíc goró, dán loi zargói dé, yían gór zalai der der, zor dam ói giyé tarálla. Dán ziyán néki haçiyóre loi zargói, iín udda zodi zargói dé óile añárar goijjá gín zargói dé, añárar aiyér dé asé dé nosol, er dui ekzon asé dé iíne hái no fari, ere fuá fuái mori zaibói. Hétalla bóliyóre hom az hom aijjó thaim asé hísabe yíanor kissú mehénnot goró, yíanor kissú riport zano, behétor óibo bóli buzá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Noiya hísabe channelore like, share goró, ze hodin basé. Toratori like gorí, share gorí, zodi oinno oinno giyar mazé fargarai dile kissú nizor zati ókkole kissú ekka bec gorí fúni faille zatolla faida óit fare. Añí yó yián tase onorálla di do, onorá yó yián tase share goró, subscribe goró, like goró, behétor beci.